Bara vinnur boltan vel þarna fljóta setan í gegn á Birtu Birta gegn Lilli Rut á vinstri fætinu með skot og þetta fyrsta markið frábært skot hjá Birtu Georgsdóttur og undanfarnar mínútur hefur þetta mark klárlega leið í loftinu hjá Breiðablik sjáum þetta aftur hér Klara með góða pressu hýrður hann að boltan af Elísu Lönu Njóta setja hann upp á Birtu sem að fer strax á vinstri fótinn og þetta hárnákvæma skot fram hjá Aldísi í markinu 1-0 fyrir Blika Spinnan frá Sunnefu á teginn þarf svo litla snertugönda Tony Presley með skrítið Og Snædís María kemur boltanum í netið jafnar fyrir FH. Búin að vera mikil hætta í þessum hotspinnum. Hann laut að koma að því að allt myndi detta fyrir framan FH stúlku inn í teignum. Sama sem snertingu hjá Tony Presley. Hvað hún að gera? Ótrúlega ákvörðun að taka hann einhvern veginn hann að... leikindild Karla Ég Andrea Rut í fyrirgjafstöðu með fína sendingun á tegin Agla María að skora 2-1 fyrir Breiðablik En það loksins kom alvöru fyrirgjöf hjá Breiðablik og það endar bara svona Flottur skalli á Öglu Maríu Albertsdóttur Hér spila Hafrún hér Hrúnum á Andreu Rut sem á þessa flottu fyrirgjöf Agla María með góða skalla og Aldís snergja að slá hann frá Og þetta þriðja mark Blika Klara Sigurðardóttir sem að gera það hér upp úr þessari hotspinnu. Þrjú eitt og undanfarnar mínútur. Blikar lítið virkilega vel út. Það eru að viðkynnast. Agla María með sendinguna hérna niðri út á klöru. Það bara vippar honum snirtilega hérna yfir Aldísi í markinu.